Agus ihe hauna ag dridum linn, bhalig daltaí múntóirí agus pobl Ghaelscoil Shliabh Rua le chéile do Siúlóid na gCailleach. Déag an ná agrítar an Siúlóid i mui faoin air a chuir an drochaim seir bach orthu im léine. Níor chail na daltaí a mis nach áfach agus iad ag siúl trí fasáistí na scoile. Bhí muid ag siúl timpeall na pasáistí ag chana an buintach leis ihe hauna. Tugann muid Siúlóid na gCailleach ar an Siúlóid mar tá muid go léir gléasta suas agus bhuineann sé le ihe hauna. Bhí an Siúlóid go maith aniu mar bhí muid go léir gléasta suas i gcuair ihe hauna. Tá an tamacht seo á agrú ag an scéal ar bheann bliain túil ó bunaíodh an scéal in 2013. Tá mé seo I rang sé agus dhéanam muidna an Siúlóid gach a bliain agus buin an taithna bhas. Ghlac 360 go dalta páirt I Siúlóid na gCailleach inniu agus céiliúra á dhéanamh acu ar ihe hauna agus ar spirit bríomhar na scoile. Áine Humphreys, Nuacht Cúla4, baile átha clia.